Kurwa, je tu upchaté! Sobo to dostáva! Kurva, zapchaté je tu! Do piču! Niečo sa tam pojebalo! To som to tam dal špatným koncom! A čo mi jebe? Za to vysáva! Hej! Láslo! Po dole! Čo je? Čo ti jebe? Idem. A čo máš zase do piči za problém? Pojebal si vysávač! Normálne, však to nevysáva! No ty si kokot, máš to opačne. Ti jebe? Pozri sa, daj to opačne. Hovno, piču, nejde! No ty kokot, ja to radšej rozoberiem, keď sa na teba pozerám, ty ganžo. Pozri, aha. Naopak si to mal, a teraz to skús, kokot. To kokot, pusto! Teba jebe, veď to čmuní! Ty si to dojebal! Hovno, vedím, podpisom! Utrem ťa radšej. Tebe Tam máš, ty jebo! hovno. Čo ma platíš? To čo teraz sa na mňa dívaš? Pozri sa, mám nápad. Aha. Hovno! Pozor! Môžeš prašiť! To je nástroj! Počkaj, trocha to tu uklidím. Zhrnujem koberec, ale pomôž mi s ním, hej. Nejde! Vy mi pomôcť! Piču stupu, nejde to. Tie si myslím? A potiahni, no teraz potiahne. Toto teraz potiahne. Ja nie, Vondro. Počkaj. Aha, knihu dám. Wow. Sexy. Sexy, počkaj. Je to tam. Je pohoda. No, zase si dosral. Fuj. Nevadí. Pozri, mám nápad. Vidíš? Zvídeme to. Je. Počkaj, uvěřím to. O dvere. Já se utrží. Sexy. A dej hore. Oka. První. Hustý. Vidíš. Můžu jíst. Je. A nejde otvoriť. Kurva. Otvor sa. Kurva. Šibem ti hrebeň? A zase. No íď. Aha. Okno. Wow. Okno mi nebej. Je. Poď. Idem. A ideme. Pušťaj. Je. Pustí. Idem. Dobre. Šikej. Letím. Vidíš. A ide to. Raz. Dva. Tri. Čo je? Uj. Pojebalo sa Čo to. to robíš, ty koko? Jaký šmatlavý. Jebe ty čo? Dobrý nápad. Vidíš? Ne. Markoj! Ty hovno. Haha, si koko. Aj!
Kam. Super, a teraz ja. Chytaj. Lecisz. Brawo, co lecisz. No ty si teda kokot, ja ťa jebem. Ty kokot, pomer. A teraz dávaj, ide sa gra. Tu. Šuple. A, prerezať. Bože. Chodź! Oh my god! No tak to do pohody nebude, Ondro. Ja budu, počkaj, utrím to. Moja ruka, Krista. Co teraz? Mám nápad. Počkaj. Mám Vyčistíme to. Slivka od Starkého 100%. Jelej. A teraz to pôjde. Umývaj. Prášok. Vaniš? Skôr na štiminy sa zbavíš. Ide to? Makáme. Ide to? Makáme. Ide to? Uuuu. Veľké skávanie. Fúha. Myslíš, že to pôjde? Nevpije. Tak poď ty, Ganjo. Taký, treba najmenej taký. A čo ti jebe? A mám nožnice. Wow. Element. Sexy. Není, niečo tam chýba. Niečo tam dáme. Počkaj, oživím to. Počas se po 5 minutách. Jeb. A je to. Jeb. Ha, smrdí ti ruka. Je bez huby. Krásny výtvor. Čekaj, mrdej. Super. Super. Poďme sa tam pozrieť na tú džinu. Poďme, nejaké pičko tam pustíme, čo ten.